Salut à tous. Alors aujourd'hui, je vous retrouve avec plaisir. Alors pour une motivation, rangement et ménage de la buanderie. Alors au moment du montage, je me suis rendu compte que la vidéo elle serait trop longue. Du coup, je l'ai séparée en deux parties. Donc aujourd'hui, dans cette première partie, ça va être essentiellement de la remise en place du linge. Donc beaucoup de pliage et de rangement dans les commodes. I thought I would never be fine. Alors avant de vraiment commencer le rangement, je voulais vous parler et surtout vous montrer un souci que j'ai par rapport à mon fils Noah qui saigne souvent du nez. Alors ça peut être assez impressionnant parce que parfois ça coule tellement fort qu'on peut avoir l'impression que ça ne va pas s'arrêter. Alors il va saigner pour n'importe quelle raison. Par exemple, s'il se frotte trop fort le nez, s'il fait très chaud ou s'il éternue plusieurs fois à la suite par exemple. Et quand il est en période d'allergie aussi. Alors j'ai essayé plusieurs produits du genre le diable détacheur de Dr Beckman. Je ne sais pas si vous connaissez. Alors me demandez pas pourquoi ça s'appelle comme ça. Franchement, j'ai pas la réponse. Mais le problème que je rencontrais, c'est que c'était pas toujours efficace. Surtout si la tache elle avait le temps de sécher ou si je me rendais compte que mon fils il avait saigné du nez plusieurs jours avant. Surtout que parfois, il ne me le dit pas tout de suite. Le pauvre, il est tellement habitué que je pense que parfois, il oublie carrément de me le dire. Mais là, en fait, j'ai trouvé un savon magique. Alors, je ne sais pas si vous le connaissez. C'est le savon au fiel de bœuf. Alors, le nom, il n'est pas très glamour. Mais pour moi, franchement, il fait le travail. Alors, de tout ce que j'ai essayé, pour moi, c'est le plus efficace. Alors, je le frotte juste sur le tissu mouillé. Je frotte un peu. Je le mets en machine. Et c'est plié. Alors dites-moi si vous connaissez ce savon et si pour vous il fait l'affaire, moi je le trouve top. Et ensuite à la fin de la vidéo, je vous montrerai le résultat. Alors il me semble qu'il est à moins de 1 € chez Action. Back a year ago. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Alors, je me fais de la place pour plier le linge. Alors je vais de la table de tout ce qui l'encombre et je passe une lingette pour enlever la poussière. Et ensuite j'essuie avec un chiffon propre et sec. D'habitude j'ai pas autant de choses qui traînent dessus, mais là je me suis laissé déborder et comme on est une grande famille de 5, ça monte très vite. Dès que je suis pas régulière dans mon organisation, c'est la cata. Et ça arrive à tout le monde donc d'avoir 10 000 trucs à gérer et de laisser certaines choses de côté. Alors franchement je me mets pas la pression. Dès que j'ai le temps, je m'en occupe, mais c'est vrai que j'essaye d'éviter d'en arriver à ce point parce que ça me fait encore plus de boulot d'un coup. Alors c'est sûr que d'avoir une bonne organisation et de s'y tenir, c'est quand même mieux. Mais comme je dis, on n'est pas parfaite. On fait du mieux qu'on peut avec les imprévus et les enfants à s'occuper, le travail, la vie de famille. Donc on a aussi le droit parfois d'avoir la flemme ou tout simplement d'être fatigué et de remettre certaines tâches à plus tard. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight, but trust me, being free ain't spotlights. No,
know it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about. Pour le pliage des nappes et des chemins de table, je laisse un espace entre les deux pans avant de les rabattre l'un sur l'autre. Je trouve que ça tient mieux debout dans le tiroir et il y a aussi le côté esthétique. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I... Pour ce qui est de la commode, dans le premier tiroir, je range tout ce qui est nappe et chemin de table. Dans le deuxième, les housses de coussins et les housses aussi de chaises hautes. En fait, c'est les chaises de bar, je ne sais pas comment ça s'appelle, moi je l'appelle comme ça. Et dans celui du bas, je mets tout ce qui est serviettes de toilette et les gants pour les invités. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all growing life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Comme je vous l'avais dit au début de la vidéo, je vous montre le résultat avec le savon au fiel de bœuf. Alors c'est nickel, il n'y a plus aucune tache et pourtant le sang il était quand même sec de la veille. Franchement il est top. La vidéo touche à sa fin, j'espère qu'elle vous aura plu et peut-être motivé. Dites-le moi en commentaire. Pensez à vous abonner et à activer la cloche pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Je vous dis à bientôt, bisous à tous.